Poila sobke salam janai di ase, aro viewers khan sobke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PMAYG laga notun beneficiary khan para tu hoile list tu hoile kina janibo paribo, aro registration kura piche te nichu laga ID nohoile beneficiary list tu hoile kinaka online te check kuribo. Kunba beneficiary khan para, notun beneficiary khan para tu hoile hoda baji kuri thaka karne etu video bana ase. Etu karne kinaka check kuribo paribo online te, etu la opor te apni khan ke dikhai dibo. Aro yate apni khan ke ekta kobo mon ja tu hoile step by step apni khan yate saishe koile, nohoile etu process te apni khan step by step saishe koile bujibo. Aro kunba tu hoile khuli kena tate kuntu jaga te sabole ase, etu jaga te he bichari kena detail para apni khan video sob nasai kena skip kuri di kena sa para tu hoile detail para najane, aro etu piche te comments kuri thake aro huda hudi kuri thake. Etu karne apni khan skip nakuri kena bhal para step by step process te sabi, ena saishe koile apni khan bujibo. Etu karne apni khan ke kina type te aro kina process te check kuribo online te, etu la opor te dikhai dibo. First te moikhan tu hoile Google te pmayg.dord.gov.in koi kena type kuri dise koile automatically PMAYG laga homepage tu khulibo paribo. Aro etu khula piche te koa nishina PMAYG laga homepage tu eneka show kuribo. Yate tu hoile toh right hand side te tinta line tu ama khan dikhibo pari ase. Toh tinta line ke click kuri dibo. Tinta line ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile Awasop koina ekta option tu ama khan dikhibo pari ase. Toh Awasop etu ke click kuri dibo. Awasop ke click kuri dise koile toh yate tinta option tu ama khan dikhibo pari ase. Data entry, report, FTO, tracking koina tinta option tu dikhibo pari ase. Hoile bi majo wala tu hoile report koina ama khan dikhibo pari ase. Toh report ke click kuri dibo. Report ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile main menu ase. Aro niche te scroll down kurina saishe koile toh tate option tu pai jabo. Etu apni khan ke dikhai dibo. Yate tu hoile H option te social audit reports koina dikhibo pari ase. Toh number 1 wala beneficiary details for verification, etu number 1 ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile main menu ase, MIS report koi kena. Yate tu hoile state choose kuribo, district ekta choose kuribo, village mane panchayat ekta choose kuribo, aro etu piche te financial year etu choose kuribo, aro etu piche te scheme tu hoile PMAYG etu choose kuribo, ena kurina submit button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile download kuribole option bi pabo aro beneficiary list bi yate dikhai dibo. Toh download kurina sob sabo koile toh download Excel tate bi paribo, aro niche te download PDF file, etu PDF koina ase, etu duita anyone apni khan download kurina nichu laga detail toh tate sabo paribo. Aro apni sob toh download nokuri thakina nichu laga he check kuribo koile toh niche te serial number 1, 2, 3, 4 koina jabo, toh beneficiary list tate detail check kuribo paribo. Aro piche karne hoile bi important hobo koile toh apni khan download kuri lobo, koa nishina download Excel aro download PDF file. Toh ami yate download PDF file etu ke piche te bi kam hobo karne ami yate download PDF file etu ke click kuri ase. Download PDF file ke click kuri dise koile toh file downloaded koi kena option eneka dikhai dibo, mane notification ena dikhai dibo. Toh yate open kuri lobo. PDF file download kura open kurise koile toh sob detail yate pai jabo, beneficiary details khan sob yate pabo, aro installment wise hisab te poisa kiman pai ase aro kiman pabole ase etu bi dikhai dibo, aro yate financial year khan bi dikhai dibo, aro nichu laga naam khan bi sob list tu yate dikhai dibo. Etu karne apni khan ke kobo mon ja tu hoile nichu laga beneficiary list tu online te kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke dikhai di ase. Aro download kurina bi hodai karne important hobo koile toh download kurina rakhibo pare, aro ekbar he sabo koile apni khan online te check kurina sabo pare koina. Notun beneficiary khan para tu hoile online te PMAYG laga beneficiary tu kina check kuribo aro kina janibo, eneka huda baji kuri thaka karne etu video bana ase. Aro etu tu hoile nichu laga financial year ketia apply kurise, ketia registration kurise, etu hisab te financial year tu choose kuri lobi. Ena hisab te apni khan choose kurina check kuribo pare koina apni khan ke etu short para update kuri dia ase. Aro Dana Connect channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi, aro like and share bi kuri dibi, aro apni khan ke update toh aro next day hodai loi ani di thakibo koina etu short para update kuri dia ase. Kiman jon para sai dishe bishi khushi paishe, Etia karne imani. For more updates, sai thakibi The Naga Tech.